Sajelu TV mempersembahkan. Aduh, iseng banget. Bang. Ngopi di rumah Sandi aja dah. Udah gue samperin Sandi aja tuh. Bosan. Woi. Set, enaknya datang-datang ngopi. Emang kopi sapi tuh? Tapi enak ah kopinya. Ya gue belum minum ini, lu udah minum duluan. Ya doyan itu mah nyampe 2 kali ngopinya. Tapi enak ah kopinya. Ah bikin main kopi situ lagi. Tuh deh, itu aja habisin dulu. Ngopi mulu. Itu habisin masih banyak tuh. Uyup lagi. Kopi enak. Mau kemana lu? Pulang. Pulang. Begitu dong udah. Ya. Ya, udah sana dah, bodo amat mau kemana kek. San, Woi. beliin gua rokok nih, sama kopi. Ya. Tuh, di warung. Buru mulu lagi orang lagi ngopi. Ya, tunggu dah bentaran. Numpang ngopi dah gua. Mana ya kopi? Si Kubi loh ya kayaknya ya. Numpang ngopi aja sama dia gua dah. Weh, saudara, sini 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 sini. Buset. Set, weh. Bang. Si Abi nih. Ya. Ngopi ngopi. Weh, set. Tahu aja gua lagi nyari kopi. Iya. Bang makanan bang. Hah? Habis dari mana emang? Mau kopi aja gua mah kali ini manggil. Shit. Ini lu gua ngopi aja. Kasbon mah ada kali. Baju doang keren banget. Celana panjang. Masuk kasbon sama gua. Pengen jalan gua. Enggak, ini mah gua lagi susah. Rokok ada, Bi? Ini rokok tuh. Gua biasa Magnum. Nih, sorry Kopi aja habis gua. ini. Tinggal sampahnya doang. Beresin apa kalau habis nongkrong mah? Iya, beresin. Dam ya, lu Dam. Ini. Makan mulu badan udah gede doang. banget. Beresin dulu. Beresin, biar nggak ngeres, biar nggak ngeres. Nih, tuh makanin tuh. Gua mah emang begini adanya kalau sore nyantai di sini enak banget. Lu tiap sore di sini mulu emang. Iya, angin gitu banget ini. Ah, kagak kebawa. Pegangan kan. Enggak ada yang main layangan. Kampungan gua mah ada main layangan. Itu layangan banyak banget. Lomba di sana mah kalau pagi. Jadi kasbon nggak ada ini lu? Set, nggak ada gua beneran tuh kosong banget. Pusing gua ini. Gua rokok mah ada. Itu rokok gua lu Kalau isap. kagak gua mah yang ada aja dulu. Emosi. 2 bungkus, gua mah sebungkus doang. Aduh. Dam, sampah niket apa? Jangan kayak gitu. Coba tumpah lagi lu. Udah tuh. Udah seneng Iya deh situ. Gua biarin sini nongkrong aja enak adem sini tempat mah emang. Angin udah tadi nih. Rokok isep aja, selalu. Saya ngerokok. Hah, kencang gua ada-ada aja, mana gua lagi ngopi belum habis. Jalanan paku mulu lagi nih. Weh, Ted. Woi, Mana lu? beli kopi gua. Buru-buru gua ini. Ya, ya udah dah. Weh, sini apa, Ted? Ngapain kayak duduk sini sini? Ngopi. Ya, kopi jangan dikit banget. Wet, bapak lu nih bego nyuruh beli kopi. Mulu di sana tadi. Iya, lu jadi anak kagak bisa ngebanggain orang tua sekali. Disuruh. Gua nggak tahu kalau lu di rumah gua. Ini ntar gua diomelin nih, kasih bapak lu nih. Encang lu mah tenang aja, Pak. Dah. Encang lu mah CS gua. Gua nggak dia diomelin dong, dia mau ngopi ono. Sama rokok tuh minta beliin. Udah. Udah sana sana udah. Lu. Kopi habis ini. Udah, ngopi gua ini. Lu pulang kagak pulang-pulang kata baba lu. Ntar gua tanggung. Maghrib tuh gua pulang. Kalau aja. Mau disuruh-suruh baba lu. Dah. Kopinya kagak ada. Tahu gua jadi nongkrong. Ini gua minta siliin lagi ntar sama dia gua mah. Kubil mah nggak punya duit, kubil mah. Baju doang bagus. HP doang. Pinjem duit dia sama lu. Ini untuk kasbon. Baju dong keren. Mau Ya, memang gua begitu. nomor 8 besok nomor 10. Itu kan dia. Ini bajunya 2 doang ya? Baju mah 11 pas. Nomornya gua udah ganti mulu tiap hari. Bajunya bola mulu. Banyak baju gua mah. Dah, gua buru-buru ah. Yaudah. Ya. Iya. Lama amat sih ponakan disuruhnya nih. Ayolah Dun, kayaknya cuaca udah sore nih. Ayo, pulang. Oh, Dam, sama gua Dam. Buat gua di rumah nih, Bi. Ya udah, ini rokok gua. Ayo. Lah. Ah, apa? Kok ini enteng? Enteng gimana? Nah, lu orang sampah. Cet, kopi sama rokok. Dah. Jangan pulang, ngopi lagi, ngopi lagi. Ya udah Udah, udah, lagi dah. Nambur, nambur, Seduh, kopi. seduh. Gua seduh ya. Ah, udah gua kantongin ini buat di Ini gua rumah. udah pengen balik. Assalamualaikum. Jang nih, kopinya udah nih. Si ada roti nih, Jang. Kita makan ah. Alah, Enak banget kayaknya nih, pakai susu mah ya. Kayak orang Belanda, kita makan roti. Setahun sekali kita makan roti nih. makan lu biar kenyang lu. Udah lah, udah disuruh-suruh mulu kita. Lu disuruh beli kopi sama rokok ngapa lu bawa sampah? Tuh, Lah itu di kita belinya kopi sama rokok itu mau jadi sampah ya. tolol amat lu, keluar warung. Dasar lu. Siapa dah aki-aki? Kok bisa berubah jadi sampah ya? Udah gue buang aja. Ketuker gua rasa main ini ketuker.